Akirigirwa gukinya aja kauntini ya Meru kwa igita ria mbere buru mwaka juu, rais nerigiri kuruguria na kinya gutega witi na mbere bwa mirandi mwanya mwanya aja Meru na kinya ome ya Meru. Au mbere, rais nethirite agikinya Meru na kuruguria waki bwa mirandi mwanya mwanya, irio nyomba cia maguri, ija nthi, barabara, urimi na jangi kathumba. Kwija kwawe, thaiji ya Meru ni beterete mono kwona kiria akabaretera ndiungene iji. Mwandiki wetu wa nteto Mugan Mwiti ni agutega na ndene untu bubu kiri gichunki gia siasa ugoro bwa narua. Meru mugeni, mugeni kairi. Nyuma ya kithurano gia 2022, Rais Ruto na ntundu yawe ni bariungire gicigo kia Mount Kenya, na mono mono kaunti ya Meru na Tharaka Nithi kwa maita kathumba. Bubu ni gucokeria akari nkatho niuntu bwa kubagwata mbaru na kinya gutariria mirandi ya witi na mbere iria bababangirite. Kagita kau, Rigathi Gachagua nari munini wa rais, Mithika Linturi nari waziri wa urimi, na Kawira Mwangaza nari ngavana wa Meru. Kiri o ndiunga iji, Rais Ruto nekire mawira ne nkabo, bumwe buri gutetheria arimi beria na kigina gia ciringi milioni 100 cia gutetheria gwaka kithii kiao kia biakuria bia ng'ombe. Najali kwamba kupatikane mahali mtatengenezea chakula yenu, tayari mumenunua ardhi. Kwa hiyo milioni 200, milioni 100 serikali ya kitaifa itawapatia. So, waziri, nyinyi waziri, pangeni hiyo vile hiyo pesa itafikia hawa watu. Wirane bungi bwa Rais Ruto kiri arimi beria ni kubacwera thoko nkuruki kenda makitha jao jona baita. Mimi naenda kupanga soko ya mahali tutauza maziwa. Nyinyi kazi yenu ni kuongeza maziwa. Mtaongeza maziwa? Mtafanya bidii? Nikipunguza ushuru, nyinyi mtaongeza zaidi kuzalisha maziwa? Bas, mimi nitafanya hiyo kazi yangu, nitalete mbegu, nitapunguza ushuru, nitawasaidia pesa ya kutengeneza chakula yenu hapa, nyinyi msiniangusha. O kiri o ndiunga iji, Rais Ruto nekite mawirane kuthirikiria mirandi ya barabara iria itigere Meru. Tuko na barabara hapa karibu kilomita 430 ambazo tulianzisha. 42% ama karibu kilomita 180 zimekamilika. Karibu kilomita 200 hazijakamilika. Moja yao ikiwa ni hii barabara ya kutoka hapa Kaelo, Kamukunji, mpaka Mtwati. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaambie ya kwamba sasa tumeanza mpango maalum ya kukamilisha hizo barabara zote. Barabara ya Kunene Miomboni ya Miathene hiyo. Hiyo barabara Kilindini, Mikinduri ni barabara moja, si ndio? Na hiyo ingine ni Miomboni kwenda wapi? Kutoka Kunene, Saint Anne, Kagaeni mpaka Miomboni. Hizo barabara mbili imetusumbua sana, na nyinyi mnajua tumeongea hiyo barabara miaka nyingi. Mimi nimesema mwaka huu ndio mwaka ya kumaliza hizo barabara. Na kuntere cia Buuri, Rais Ruto aruguria nchuku ya gwika ikwachie. Hii mradi ni kati ya infrastructure ya kilimo, kwa sababu wakulima wengi mali yao inaharibika, viazi yao inaharibika, mazao yao inaharibika, kwa sababu wakingojea soko, wakingojea bei mzuri, mambo yao inaharibika. Ni kweli ama si kweli? Sasa tukienda mbele, mtakuwa na facility hii, mnalete mazao yenu hapa. Hapa viazi inaweza kungojea hata mwaka moja. Unanielewa? Sasa ile watu wajeuri wanatusumbuanga sisi, ati wanakuzungusha, ati ndio saa iende chini, ati uuze kwa ile bei anataka. Akitaka sasa kutuzungusha, tunamwambia rudi siku ingine, viazi yetu itangoja hapa. Si ndio? Wirane bungi wari gwaka ICT Hub Meru, kenda gutigira ayuthi ni baguciandika na kinya guciukiria gukurukira mutandao. Kwa sababu tumekubaliana na mbunge wenu na wabunge wote wa Kenya ya kwamba CDF sasa tutatumia kujenga ICT hub katika kila ward. Na pale kwa ward, sisi, mjumbe wenu atajenga ICT hub, tutalete pale internet, tutalete pale computer, na tayari tumepanga ajira. Kazi yenu ni kwenda pale kuwa trained, kufanya kazi, uweke pesa kwa mfuko na Kenya iweze kusonga mbele. Mimi nataka nimuulize mjumbe wetu hapa, Bwana Rindikiri, ya kwamba mimi nataka in the next 9 months, mimi nirudi hapa Buuri na nikute ICT hub iko tayari. Mimi nilete kompyuta, hawa wangwana waanze kufanya kazi. Kiri kithomo, Rais nekite wirane bwa kuthirikiria waki bwa Mariana University iria iri Central Imenti. Bas, na mimi nataka nimwambie mwalimu hapa, Bwana Chancellor, nataka nikuambie ya kwamba sasa mimi nitaenda nikutafutie pesa. Nitakutafutia milioni 200 kwanza. Ile, na nikikupatia hiyo milioni 200, ukuje umalize ile buildings kwanza ikamilike. Si ndio? Watoto waanze kutumia. Umesikia wewe, Bwana Chancellor? Ama ni Vice Chancellor? Ukuje umalize kwanza zile, umalize, vijana wakuje waendelee na kibarua. Alafu mimi nitakuongezea ingine 300, ukuje umalize hizi. Si ndio? Ameniambia inataka milioni 500. Na nandi o ri Rais Ruto na munini wawe Profesa Kithure Kindiki berigiri kuthithia ndiunga ntere cia Mount Kenya, Meru na Tharaka Nithi kaunti irio, Profesa Kithure Kindiki naambiritie kuraitha mirandi mwanya mwanya ya witi na mbere kauntine ya Tharaka Nithi, na mono mono gicigone gia Chuka Igamba Ng'ombe. Mirandi iria irakuamite kana mirandi iria irathiaga kabora ikenderea kwigua ikirikia, imwe iri barabara ino. Barabara ino ikarika, ndienda kubahakikishira barabara itikwama, ikarika. Kurika kwi mbeca kidogo itigere cia contractor, tukamuria next week, nikenda harakisha agu atigere. Bura tuumba kuburia randu rienu ria gutugwatira na gututhura, ikuburutira wira. Ikuburutira mbi, na bukona mantu maingi na manene. Ukwigua mheshimiwa kugweta teka barabara, kwina barabara ingi, teka barabara ino. Kwina nyenje, kwina mantu ma stima, kuria gutigere, tukanyagia stima, guku guti bantu gugatigwa gitura no rimwe ritena stima. Naku kauntine ya Meru, ndiunga ya Rais Ruto ni eteri bwega. Tunakaribisha rais wetu. Sisi hatuna lawama kwa yale yamepita. Na sisi kama wafuasi wa Mutuma na watu wa Meru, tutakungojea, tutakushangilia, tutangoja ukuje utupee ama ukuje utulaunzie vitu mpya. Tukuchia rugo rurwea rwa nthiguru yetu ya Meru, na Meru ni ku reclaim the lost glory. Na itukwira Mwathani bwea, itwiturie twinthe na nkoro imwe kwambiria president wetu wa Kenya na deputy president wawe Kithure Kindiki beyite kuturetera maendeleo ndene ya Meru. Morgan Mwiti, Gichunki gia Siasa, Weru TV.